Kiedyś było inaczej, inne życie mało lata. W dorosłe życie wkraczał wtedy, kiedy umarł tata. Pamiętaj jak mówił, synu, lekcję odrobiłeś. Bądź w domu na 8, dzisiaj nic się nie uczyłeś. A on na podwórko, piłkę grać z kolegami. Pierwszy wyjazd na mecz, no i powrót z siniakami. Wtedy było fajnie, niczym się nie przejmowałem. Było źle, to nie płakałem, że jest dobrze, udawałem. Ale jak długo można nic nie mówić, jak masz doła? Problemy w domu z hajsem, podwórko i szkoła. Spotkania na ławce i bezcelowe picie. Zastanów się nad tym, czy tak ma wyglądać życie. Debile, nie widzicie, jak wszystko można stracić. I zawsze do przodu, żeby tylko się wzbogacić. Nie zaznasz szczęścia, jeśli widzisz się w mamonie. Radością dla mnie słowa, moja pieśń na mikrofonie. Hajs w życiu jest potrzebny i nie ma co pierdolić. Może szczęścia nie daje, ale lepiej żyć pozwoli. Ile dziecku odmówisz, co nie kupisz czekolady? Tanie chińskie zupki w paczce, bo nie starczy na obiady. Za TV niezapłacone przyjdą przed tą kabel. Człowiek patrzy na człowieka jak na Kaina Abel. Życzę teraz wszystkim ludziom, żeby wam się udało. Gdy dostaniesz coś od życia, żeby ci nie było mało. Bo tak już się zdarzało, po kolei upadało. Ale od ciebie zależy i to tylko twoja sprawa. Zapamiętaj jedną rzecz, życie to nie jest zabawa. Życie to nie jest zabawa, życie to nie jest zabawa. Kiedyś było inaczej, zapamiętaj dobre chwile. Porażkami się nie przejmuj, chociaż było ich tyle. Kiedyś było inaczej, zapamiętaj dobre chwile. Porażkami się nie przejmuj, chociaż było ich tyle. Kiedyś było inaczej, zapamiętaj dobre chwile. Porażkami się nie przejmuj, chociaż było ich tyle. Kiedyś było inaczej, zapamiętaj dobre chwile. Porażkami się nie przejmuj, chociaż było ich tyle. Kiedyś było inaczej, czy się zmieni, tego nie wiem. Jadę dalej swoją drogą, nie oglądam się za siebie. Bo to, co teraz robię, robię tylko dla ciebie. Dla siebie, przyjaciół i dla reszty bliskich osób. Agresywka na pisanie, dla mnie to jest właśnie sposób. Wciąż z uniesioną głową, to samo grono osób. Ale było inaczej, że jest lipa, opowiadam. Boże, pomóż przetrwać wszystko na kolanach. Ciebie błagam, żeby wróciły te dni, kiedy uśmiech był na twarzy. Żebym spokojnie zasypiał i znowu zaczął marzyć. Bym nie odszedł z tego świata niezapamiętany. To jest właśnie ta ekipa z zasadami. Kartka nadziei dla ciebie, przecież wszyscy się zmieniamy. Życie jak matematyka, trudne to zadanie. Wybijanie pięścią szyby to nie rozwiązanie. Nie opuszczaj pięści w walce, życie trudnym przeciwnikiem. 1-0 dla ciebie, mecz kończy się wynikiem. Poziom życia w Polsce opadł poniżej minimum. 600 zł na początek w pracy to jest maksimum. Dzięki mamo za wszystko i przepraszam za problemy. Kiedyś było inaczej, ale dalej żyjemy. Ale dalej żyjemy, ale dalej żyjemy. Kiedyś było inaczej. Kiedyś było inaczej, zapamiętaj dobre chwile. Porażkami się nie przejmuj, chociaż było ich tyle. Kiedyś było inaczej, zapamiętaj dobre chwile. Porażkami się nie przejmuj, chociaż było ich tyle. Kiedyś było inaczej, zapamiętaj dobre chwile. Porażkami się nie przejmuj, chociaż było ich tyle. Kiedyś było inaczej, zapamiętaj dobre chwile. Porażkami się nie przejmuj, chociaż było ich tyle. Kiedyś było inaczej.